Tere! Ma olen selles bussis, mida te vaatate. Ja tänas episoodis me sellest bussist räägimegi. Tegemist on Volkswagen ID Buzziga. Ja Raiko tuli oma perega Viljandisse ja kirjutas, et oo, et tal oleks vaja natuke droonikaadreid. Nii siis, me tegime droonikaadreid ja siis mõne sõna ka. Raiko räägib meile sellest huvitavast bussist, mille nimeks on siis ID Buzz. Multivanid mulle meeldivad ja sellel on nii mõnigi lisa kaasa arvatud, siis siin saab magada, mis on minu jaoks lemmik. Lähme vaatama, mida Raiko öelda on. Tuletan mõned asjad endale meelde, et ma oleks targem. Volkswagen ID Buzz. Seda näidati mõni aasta tagasi kontseptsiooni masinana ja siis nagu ikka oli ju väike hirm, et äkki ei tehtagi nii ägedat masinat valmis nagu algusel igasuguste ID-autodega on, aga näe, Volkswagen tegi. Elektrikas muidugi, nii nagu tänapäevale kohane. 77 kilovatt-tundi akut, mis tähendab, et olenevalt mingist temperatuurist ja sinu sõidustiilist ja nii edasi asjadest. Võite aga sõita 300-400 kilometrit ühe laadimisega. Me perega alati ööbime siin Just Restis. Väga oluline asi oli see, et Just Resti kõrval on 4 laadimiskohta. Mingi uus laadimisvõrgu värk, Elelevi. Esimese hooga kohe mõtlesin, et mul ju ei ole sellist kasutajat, aga kõik käis väga lihtsasti. Ja Elelevile vähemalt 3 pluss punkti selle eest, et uuele liitujale anti 3 euri tasuta krediiti. Kui sa istmed alla klapid, siis tekib siit siukene ühtlane tasapind. Nihutan veits oma staffi, aga pere kõige noorema liikmega, kui bussiga koju sõitsin, tema nägi kogemata seda võimalust. Seda kasutas isa lahkust ära ja ütles, magame täna öösel siin. Panin madratsi alla, väga kaif oli. Tule nüüd siia poole kaameraga. Inimesel võib ju tekkida küsimus, et ta läheb reisile, kus ta oma staffi jätab. Kui sa siia endale voodi sisse sead, siis see on siukene multifunktsionaalne põhi. Esiteks siin on üks siukene Volkswagen enda, neid oli 2 tükki, ühe ma jätsin koju. Laegas, kus on igast laadimiskama ja ohutuspakett, aga tegelikult on kogu see alune seal ka. Kõik, meil on siin mingid jalanõud ja joped ja riided. See on kõik pakiruumiks kasutatav, ehk et kui sa lähed kahekesi reisile, või no isegi kui rohkemat käsi lähed, siis võid ju veel mingid katusetelgid ja asjad panna. Aga sul on nagu normaalselt ruumi siin all kasutada. Ja kui ma selle luugi kinni lasen, siis on siuksed väiksed vigurid. Ma ei tea, kas me suudame kaamerasse näidata, et siin on Volkswageni väikene ID-passi märk. Aga kui ma kojamehe üles tõstan, siis siin all on väike vihmavarjuke veel joonistatud. Ehk et kui kojamees on ees, vihmavari ei paista. Kui kojamees hakkab liikuma, siis tuleb vihmavari siit nähtavale. Noh, vihma silmaga. Naljavigurid, noh. Ma näitan, ägedad asju on siin veel. Kahe esimese istme vahel on siukene laegas. Ja et seda oleks, see ei oleks mingi niisama siin laegas, siis tal on, siin on sahtel, päris ruumikas. Sellel on ka muusias külje pealt, kui vaatad, siis on siukest mingit elektrivärk, vist oli sinna joonistatud. Mingid kujundid on peal. Siis eespool on tal tegelikult ka üks veel siuke käib panipaik, saad asju sisse panna. Aga nüüd need dividerid või need jagajad. Üks neist, see on lumeelves peale ka joonistatud. See on jääkaabits tegelikult. Ja teine divider, see on võibolla veel olulisem. See on pudeli avaja. Kui cool, pisik asi. Ja see on ka ühtlasi tegelikult, kui sa paned ta siia ette poole, siis tema on kumera kujuga ja topsihoidja nii-öelda funktsioon. Ja seal on siis pudeli avaja, mis sul on bussiga alati kaasas. Aga normaalsed topsihoidjad, kuhu läheb korralik see Circle K suur kohvikas ka sisse, on siin tegelikult ees.
panipaikadega on üldse hästi. Igas selles ukse taskus, kuhu sa saad panna omal mingi seadme, on ka USB-C pesa. Eks sa saad siis sinna panna oma telefoni, paned laadima, vahepeal jälle võtad. Ja USB-C pesa siis on siin jah, igas ukses. Juhi ukses on selle tagaluugi avamise nupp, aga seest juhil on siin ees kaks seda USB-C-d. Ja see esimene laegas siin on veel juhtmevaba laadimise koht, kuhu siis juht oma telefoni paneb. Ühendad näiteks Apple CarPlayga ära, su telefon ongi seal. Ja siis Volkswagenil olid kaasas nende oma logoga USB-kaablid. See on iPhone'i otsaga, aga tegelikult on ka USB-C otsaga. See on ka siukene lahe touch nagu nende poolt. Muu on selline nagu Volkswageni ID-seeriates teistes masinates ka, et keskelekraan, rooli taga ekraan, mille puhul nagu on oluline näiteks see, et noh, ma panen endale rooli ja istme paika ja siis ma ei näe see kiirusti asju, on ju. Aga tal liigub see rooliga kaasa, et sa alati näed seda. Ülimõistlik. Ja see on niimoodi Volkaril nendel teistel ka. Nupud asjad puute aladega siin midagi jah, väga teistmoodi ei ole. Siit lükkad käigu sisse. Tegelikult on üks asi. Eristab Volkswageni sellest teistest ID-masinatest, et siin ei ole enam seda lisa. Kojamehed ei ole siin pool, vaid veid selline natuke nagu mersustiilis, et suunatulekang on siis ka kojameeste jaoks. On veel lihtsamaks ja puhtamaks seda tehtud, aga materjaalid on kõik väga coolid, siukene üks temaatika, mis läbi käib, on siukene nagu teemati kujutis, mida siin on igast polstritel ja istmetel ja selline projetseeritakse ka pimedas autokõrvale maha, et neil jah, selle mingi case on selle teemati kujutisega. See on tegelikult ees selles iluvõres on ka nagu siukset teemati. Buzz on ju nagu see, mesilane. See on hea, nagu kärg. Muidugi, tead, ma pean sulle näitama ikkagi autode puhul on oluline, et pop the hood. See on ka natukene funky. Teeme ka poti lahti tal. Klaasipesu saad ise lisada üle. See on lihtsalt siuke mingi asi, millele sul ei ole vajagi ligi ronida. Kuigi siin on näiteks siuksed tühjad kohad olemas. Oleks võinud mingi laadimiskaabli niukene panipaik olla hoopis siin veel. Ja neid keretoone on ka võimalik vaadata. See konkreetne komplekt on mingi 75 000 eurot. Ja ma ühe inimesega Tartus rääkisin juttu, sain ühe uue inimesega tuttavaks. Ta oli Teslaga esimest korda sõitnud. Ta oli Tesla just sama päeva hommik kätte saanud, sõitis esimese sõidu, sõitis Tartusse. Siis me vahetasime seal, jagasime seda ühte laadja kohta ja rääkisime üldse elektriautodest ja rääkisin talle nendest laadimistest ja värkidest. Ja siis ta ütles, noh, ma ei tea, kui olin talle ka tutvustava ringi ära teinud. Noh, ma võiks üks bussi eest maksta mingi kuni 80 000, mutta siis päris hästi pakutud, et 75 on hind. Aga sellest hinnast, näiteks 75-2800 eurot on see kahevärviline lahendus. Need on erinevaid ka, võid alt mingi oranžiga võtta ja pealt valgega. Aga võid ka tavalise halli elektermetalliku võtta. Siis ei maksa midagi juurde, see on null. Aga elektriistmed, klaasisuendus, roolisuendus, distantsioidvad, püsikiirusoidvad. Need on siuksed asjad, ma ei viitsi nendest isegi enam autovideotest rääkida. Kõikidel autodel on tänapäeval peal. Selle auto puhul on, disain on üks asi. No. Ma ei tea, me olime Peipsi ääres, mingi inimesed pildistasid, mingi Porsche mees näitas kõrvalt autost laiki. Äge, kui teed uksi asju lukust lahti, siis taga tuled käivad vilguvad, saad veel erinevaid stiile valida sellele, et igas juksed pisikesi featureid ja pole mingit pointi sellel. Mul on meelde tuletus, et üks kardisõidu finaal hakkab. Siin on polt taga ja et poldi kate ei oleks lihtsalt tavaline plastmass, siis siin on smiley peale pressitud. Ja need on hästi paljudes kohtades seda bassi enda logokest või siis jah, seda meeger ja imitatsiooni ja siukest. 578 kilometrit. Tallinn, Tartu, Peipsjär, Võru, läbi Rõuge Viljandisse ja Viljandist on veel koju ka minna ja meie selle sõidu, kui energiakulust rääkida, 22,7 kilovattundi sajale, mis siis tähendab, et meie siukse sõidustiili juures saaks mingi 340 kilti ühe akulaadimisega. Ma ei tea, Eesti oludus okei. 11 kilovatti tuleb sealt korraga sisse praegu, kus ma sabas oleme.
Ja Just Resti kõrval mina ei kavatse lahkuda enne homset õhtut, aga täna õhtul poole kümneks on juba tegelikult laetud. Sul oleks vaja sellist, jah? Jaa. Mul oleks ka. Praktiline, väga praktiline. On. Ja teist, kuigi elektribusse on siin teistel veel. Peugeot, Citroenil, Opelil. Ei tee, jah. Mersul. Ei, aga sellist ei ole. Tast on veel tulemas pikema kerega versioon, kus on siis, vist ütlesid, et 6 ja 7 kohalised variandid. See on viiene. Ta on niivõrd eriline. Tõesti inimesed vaatavad. See on nagu multivanni ju hingega. Jaa, ja just. Ja selle vana hipika veel on. Et tõesti, no. Mõnus on sõite ka. Väike detail veel. Need play ja paus. Aitäh sulle! Palun laigi! Palun laigi! Ma lähen nüüd vaatama, kuidas need laste jooksud on. Ise pean omme ümber järve jooksma. Tulge Viljandisse! Tulge elektriautoga! Just Resti saate nüüd siin laadida!